Duhdawtmi zaten Chin Speed video ihsin nan kutnem run lo kai. Nan ṭha khawm cio ding ti khal zumnak le ruahsannak ka rak nei. Tuihsun ni kan ti ding maw, mizan, man ni tla si zo ih tuhi nazi 12 luan a rak si zo ruangah kan Chinram Falam peng Kuangli khua thu kan theih netabik malte run lo hlawmnak run nei ding. Khatlam ah lungawi za a si rualin khatlam ah riahsiat za zet tla kan rak tong phah a si cu. Cucu ziangtin si ti le cu kan Chinram Falam peng cu Pathian ih ṭanpinak le Pathian ih umpinak in kan Chin ralkap hriamkai pawlkom pawl ṭangrual in Kawl ralhrang pawl an nam suak vivo ih an neh suak vivo thei ih, hmai an nor vivo thei ti tiang thuthang netabik kan run theihmi a si. Himi ah Kawl ralhrang lam pawl cun vanzam thawn ti thei tawkin a sun a zan in, bom an thlak rero thotho nain kan Chin ralṭha pawl cun dungsip mai loin, surrender mai loin tuihsun tuni tiang hmai an nor peh vivo lai hrih a si. Cumi ah tuihsun, man ni kan ti ding maw? January ni 9, 2026 sun ih thil thlengmi cu, kan Chinram cu Kuangli khua ihsin peng 2 laihlatnak ah dung an simnak ṭanhmun an khuarnak, ralhrang pawl ih ṭanhmun an khuarnak hmun pakhat cu, kanmah Chin ralkap hriamkai pawlkom in an nor ih cutin sakhan pakhat cu an run lak suak ih cumi laknak ah kan ralṭha tete kan theih ban cin ahcun mi pathum in nunnak an liam ti thuthang kan rak theihmi a si. Riahsiat um ngaingai. Cumi hlei ah mi zianghmuah in hliam an tuar ih cumi tlun ah zianghmuah nunnak ram le miphun hrangah an hlan bet timi hi kan theih felmi a si rih lo. Kan theih ban cin cu mi pathum in nunnak ram le miphun hrangah an hlan a si timi thuthang kan rak theihmi a si. Khatlam ah, Kawl ralhrang pawl ih umnak ṭanhmun khuarmi ralṭha zetin nor ngamtu pawl an rak si ih uar an um zet ih cumi ralhrang pawl ih umnak hmun khalah anmah ralhrang lala in bom an run thlak ciamco ih cumi hmun ahcun kan ralṭha tete pawl an kian fel ngah zo ih cumi doh awknak sawn ah mi pathum in nunnak an hlan a si timi le, Kuangli khua khal tuihsun tuni tiang himlam pan thei hrih loin jet fighter thawn, bom an thlak rero lai. Sihmanhsehlaw tuihsun ni ahcun khuasung lamah tlak ngah loin khuatlun lamah a run tlak ih cutin inn le lo siatsuahmi cu a um lo tiin thuthang kan run theihmi a si. Naivai zet ih, hmuh theihmi a si rih lo tikah kan theih ban cin kha cuti a si. Inn le lo siatsuah khawngah mi tla cu rak um mahna. Sihmanhsehlaw kiangnai vai bik ihsin thuthang kan run theih dan ahcun khuasung a ngai cu bom a run tlak ngah lo ih khualeng ah jet fighter thawn le vuaiṭhual thawn tla seh bom an thlakmi cu a lengah khualeng lamah an run thlak ih cutin, mipi inn le lo cu an him lai, a him theimi hmuah cu tuihsun ni cu a him hrih lai ti tiang thuthang kan run theihmi a si. Kan dung thuthang netabik kan run theih ahcun inn pariat lai siatsuahnak an ton ih cu lawng si loin inn pahnih tla an kang ziamral timi tla kan rak theihmi a si. Poi kan tiin kan riahsiatpi nasa, inn le lo hlantu le nunnak hlantu mipi ralkap siseh, mipi pawl khal siseh, hitawk ihsin, ka upat ngaingai ti kha run sim ka rak duh si. Tuihsun tuni kan Chinram lam, himnak, pan vivo thei ding hi ruahsan a si. Sumhrang khualam kha cu Sumhrang lam doh awknak cu ralhrang pawl in hmai an pan thei hrih lo. Sihmanhsehlaw tuni sun ni tiang cu, doh awknak a dai hrih ti tla hi thuthang netabik kan run theihmi pawl tla si. Hmun dang, ram dang le, peng dang thuthang cu kan lak ciamco ih tuni ah kan Falam peng ram sung ih thil a cang reromi pawl kan run sim thei tawk sehla, rak theitu nan zapi parah ka lungawi.